Welcome back to the YouTube channel. Basi Dzulo Peter Mutharika APM enapo wanyadira mati adadi yetu amene ndithu anali kuthyolo kokalembetsa kuti avote zovotera mmene mukudziwira mmene zilili, then mumadziwa kuti ngati munthu ameneyu suti angangomusiyasiya anthu ya suti angangochoka ya koma amene kuti ayi adati tiyankhuleni yetu nde Dzulo ndithu anadekha wezi ndikuwayankhula wanthu wathoka kuti akuluakulu chanchani ndi zimene amathokazo tifuna tizimvere pamene tizione kuti anayankhula thank you so much guys. Malawian cameras. First Lady, Professor Gedrum Congressional Governor, this Governor to Mahikiri, MP White William. We are going to vote.
mulembese mwalembesa angata mene mwalembesa munonesa very good kumaso sa siku limozi mawa amesi mwalembese ubwere mawa nibanduza kuti amaseka 4 o'clock kwa mkabwera kuthapa nzera saseka mpaka inu mulembese yocho mambwe mulembese kuti muzavote takachamawa takachama muzavote ngati mulembesa simuzavote ofuna kwambiri kuti muzavote kuti boma ili boma lovunda ili because mezo atukugulika kwambiri kuno kuli njala zinthu zakwera akhaye sopo akwera amafuta akwera suga zichonse onse zakwera zakwera kabla kuzacheza basi sinabweza ndale kabla kampeni ya ine sinabweza kupita kampeni kuno hayi kuti nikupempheni mavoti ndeni kula plan kwambiri fankuza kuti muzandivotera esi siningapemphe mavoti ayo kupita kampeni hayi nimangobweza kuzacheza basi yoncho ndiosana kwambiri vandikuuza lisunzi ngapo choyamba ndikuuza kuti mwamakuziwa kuti nachoka mboma 2020 ndipo nditachoka mboma ndinapuma ndipo ndinapita kumangochi kunyanja kumbali ya nyanja chifukwa ndimafuna kukhala pa nyanja ndipimiwoye ngakhale ku America nyama zanga zonse zimakhala pamayi nyanja napita kumene kuja sikuti ndinakuthwanyayi ine sinkusiyeni kuno tingakusiyeni monga mukumbukira siku lija pa 23 April 2012 na 2011 nanakwine sizakusiyanyayi konto sizakusiyani inu ndine limozi komanso tizafuna limozi imilioye komanso zakulusa ziko ino limozi lonji pasepetenga chacha mawa ndikubwera kupulumusa ziko lino mulithandize mezo monga munamva kuti ine ndinavomera kuti ndime kachiwiri sikulizaine yayi koma inavula kuima chifukwa ndimakonda chibanja cha DPP komanso ndimakonda dziko lino kuti ndichotse anthu amene aononga dziko lino
kuno anthu akagoya kuti ine ndima koma muzanjira sapoti muzandivotera nthawi yonse kuyamba 2007 mtayima MP ndinabwera pano kukuwuzani kuti ndikupempha kuti mundivotere 2007 imene ntayakale anachuma anali pamene panalipo yachola East constituency nabwera pano 2014 nabweranso pano kukuwuzani kuti ine ndima mundipasa support 2019 nabwera panonso choncho lero 2024 nabweranso pano kuti mundidalitse ine DPP oye koma ndikuwuzeni pang'ono la chipani cha DPP munamva kuti mu DPP muli mkangano wambiri ndikuwuziseni kuti zonse imeneja zatha chipaniso pano tagwirizana anthu amene osokoneza tinathamangisa ali mu DPP anthu tonse tagwirizana tonse linganganga pambuyo pa adani Lezo muziwe ine nifuna kuti bwere mboma kulinso chilukulira chipita pasoko yame anthu amene nachoka ine pakufika pano palibe chifiko kunoku kuchoka kulibe koma anthu zapasi yafetereza ali kula makomo zapasi kusanja chokulini nthu akuchoka safuna kutala zinthu angopasa anthu onse apakati kusenta yeine itsvaime ndabwera kuindimbe ndikubwera kunonso kuti ithandizenso makamakadera ino ilibda kusokolo DPP oye nthawi ya bingu inapanga suku ya kachenjeri apa koma inapanga technical college yokwe kumilonga komanso zituko zosiyana-siyana inapanga kuno kwagoli wakucholo DPP oye ninsewo bila kuchipiloni siku na supa matapata komanso nsewo bila kupangunda DPP oye ndikabwera kapukata za Septemba zapitira nsewo chaka pano kupita na ng'ombe mpaka kwa Kumbwe komanso nsewo chaka pano wakufika patunga pakagulu zapanga komanso nsewo chaka pachilombo pachimvu pakuchingazi zapanga komanso kufakula nsani pakitanisa umenyo komanso bila kumaganje mpaka kulucheza zonso tikabwera kutulunga kutukume kwa mbili pakuti ezikitike kofika mukote God bless you, thank you, Excellency.
Mulembese. Osaliwa. Miano no osaliwa. Oyamba. Nibinoye. Lewosanga wakwambiri. Kodi mabula kuna kodi mbasa mwani. Sikoni kimicho ubalmena umupitilize dibinoye ine inapita kwa Goliath ukalembesa kodi mamene angata amene mwalembesa pa ambire owasolela simunalembese amene simunalembese kulembesa aseka mawa ndema mbile mukalembese amaseka fokoloko koma andisibila kudi mukafika kumeneko bakapanzira akulembana nkhafi bafika 8 o'clock kateliko usiku mpaka mulembelwe jojo ndikofika kwambiri kuti mulembese swanga simulembesa simuzavota ngati simuvota simuzatha kuchosa boma lovunda ili this Rotary government boma la Nkhanza boma lobesa wakudosiana nakakupela mitengo omanso anzopela sopo kashuga kamafuta usapezeka ekuti vintu zonse muno mali zakwera ndi chakwera September 15 akupita. Oh yes, yes. Akubwera kutaka kutsalishi kumena naliko. Kama kodi zichitika zimene izi. Ndiye kuti muzavote. Musakhumudwe iya. Ani mphekeza kuti akufuna kuti abakale mavoti. Ndiye anthu kuti basa abakale sikavota sabota zimenezo sangabe afuna ine ndilipo ine sangabe siteka zimenezo sangabe nose mukavote pa Septemba kuti mavuto onse amenewa atere kuli setibwere kulonso komanso tukule kuno kudera mangaba ya stadium ija komanso nsewu discuss office dosiasyamenti namba ife ndi alati samboma koma tikabwerera pa Septemba izapitiriza zimene fulani kuti tuzavote nangoti kupasa limoni si kampeni ayi ine singachite kampeni kuno ndikatero ndikulakulani kwambiri so ndikuza kuti muzandivotera singakupempheni kuti munivotera ayi manthani lonse mandivotera ine 27 2019 14 99% my vote. Tagachino Tama was 100%. Commands from my MP, commands from my council. Don't all,
Denise afanya basogo maso ndimidi ku Blantyre mazuano. Jojo mondole kuli nyamuke kuli bila ku Blantyre. Maso nzabe ntaina kuli la cheze sokuno. Jojo ambe uda sainonse diko kambere diko. First lady, Professor Gedru Mutharika, regional governor, Bravo Chacha, Yamata, Ramamurota, Advisor, Maida Chuma, you know, some wind up, run down the Muremuano. Remember, in a new Sanga Pambi, put my down there, and I'm much going to join the Woodies of Pambi. Kani mata kwene wu komandika feba bavumwe dina uza banga sawa ali bamwe banga mani tetezo mwana mwenezi wa kwambele ebebe oye napita wa Goliath ukalembesa kodini mwalembesa amene mwalembesa mgeita mamba ambile osa inamiza kama muzavota Zavota DPP, Maso Adani, Ebuoye, and the program before about 2019, 27, 29, 2014, 2019, 90%, 99%. Mara, when you pass it, 100%. Alvarez, also Nami Ladra, I didn't walk with short. Then Kanina means I inside you. His eyes on us mind were there. If I would show it to my last minute, you told David Royan, John Joe. Muza vote 16 September jama. Then kudena makulwa. Kwa mamba kuti afuna kubela kisanga. Makuti abeakale ndekude sikavuta zaboza zimenezo. Simikizeni lero kuninga dadai alipo bali amelanga begi sana nikiteka zimenelo demga bote kodi ni Joseph Boma ilovunda hii Ninja
zikukwera hani chimanga na ufa na mafuta na mchele na sobo zonse zikukwera zintu zakwera nichakwera wakweza zintu yameti muchise sopano anakwera pamewepo asike pansi na 6 September akuchika melopa sika ibo adadi akupita pamamba sajigirike ifai vote dem kuza kudiri ndavomera kuri ndime navomera ndifani kuze nabanga kuno kuri ndavomera komanso kuti ine muridaise kuri ne ndime ine ndime Udavotera Imanga Chinai Iminoye Oma Samdavotera Dadi Konso Empuano Anchacha Oma Soka Kansala Kuno Nyanto Sekunuto Udivitengo Yose Kidatenge Maimpi Oma Sana Vicha Msaiwale Zavode kumeko ndetu kuchota bakuja kumanso akasa onse navote yoncho inendile mawambiri ndini meeting kublanta kusachiroka 5 koko ndiye mundoe kulini pide ine ndizabwe onso ibiloye ndizabwiranso kuno kuzacheza osatu kutia kampeni yani ine sida kile kampeni kwa inu kwa kile kampeni ndikupempeni inu ndukulamu yani kwa mbili ndikutoa kujini mutanji votera ayonse mavotera desina kile mpepe kwenye kupempeni ndukulamu yani kwa mbili ndizango kuya kulitacheze Kaka kuni mavote wano 100% aindi adani Choncho siko kambi Kodi mabula maunyi choncho Machikoni, machibaye Nikudi siko kambi Mupitize sikoni chimenechi Mupitize konda adadi Komasa mupitize konda DPP Siko kambi nonse ziko Like, share, Malawian cameras, subscribe.